Malawi Today. Hapa Sokoleli wachipani chapo ni President Enoch Hana akale abutika tawine lyonse ndepano ndikuona akulu chipanichi akunkana masonkana pang'ono ndi pang'ono pano ndaona olemekezeka Reverend Morris Mundhali mwina tingocheza nawo pang'ono olemekezeka muli bwanji iya ife taona kuna kuti kuno kwata mkokomo komanso chipani chapo cha brand President Hana komanso Vice President wa chipani cha TPP Honorable Javi Muhango inge kaona bosomera bila alikuwa kuno chakitika ndi chani kuti mupezeke malo ano ayi izi zikuone seratu kuti goma sopano mbali ya modi komanso mwina tingodula kepa ng'ono pomwe Sokoleli wapata chikokayi wakutsika mgali moto lake ndi ndana amene sakufuna kuona Sokoleli wapata chikokayi President walandilidwa ndi mlangizi wake muofesi Reverend Mundhali anthu akuimba akuti olile mumva mbebe ndikoza kutsimikiza pano kuna kuti zili kuna maindi abambo anyamata ndi asungwana zopata chidwi kwambiri omwe President Hana